Oji nha live é txomau atenson i flau pa bu ba ti simitéri pa bu ba diskubri bu verdadi. Pamodi bu rikuza senpri obi verdadi i bu rikuza senpri valoriza verdadi. N sa txomau atenson pa kes parti ki bu ka ta valoriza, pa kes parti ki senpri bu ta rikuza pamodi bu atxa ma parti ki bu skodje ma é parti más inpurtanti pa bo mésmu, mas bu sta inganadu. Oji N krê txoma-u atenson sobri kes pesoas ki sénpri ta ben pa redi sosial ta ben fala di mórti di mudjeris. Nton, oxi nha live é txoma-u atenson sobri mórti Morti, morti di ser humanu. Ser humanu ka pode ser nen femia nen matxu, ser humanu é tudu. Nton, N sta txoma-bu atenson pa bu lenbra ma N sta li pa N alerta-u, pa N fla-u ma há más homens ta móre, há más homens ta metedu baxu di txon di ki mudjeris. Nton, oji nha tema di kel live li é txomau atenson na 2024 li pa bu fika bu ta sabi kuantu omen ki ta podu baxu txon i kuantu mudjeris ki ta podu baxu txon. Ami N ka kontra mudjeris, ami é pai di mudjeris, ami N ta ama mudjer. Nton, Pa N ama mudjer i pa N rispeta mudjer é ka prisizu N abrasa mintira. É prisizu nu abrasa verdadi i nu valoriza mudjer. Mas enkuantu ki ken ki kre proteje mudjer i ken ki kre atxa ma mudjeris sa ta sufri pa es ba brasa mintira i pa es ben valoriza mintira, N ta txoma-u atenson más un bês. Lenbra di kel mensajen li ki N sta pasa-u, ki dja N tinha pasaba bo antis. Kuantu ómens ki sa ta matadu na es momentu? Kuantu ómens ki sa ta podu baxu di terenu na es momentu? Sta várius mudjeris ta manda boka, sta várius homens ta manda boka pamodi ses lingua é meius des ganha dinheru. Nton sa txoma-bu atenson pa bu lenbra nu sta na inísiu di anu, na kes poku dia di 2024 li, kuantu homens ki dja nteradu? Kuantu homens ki dja matadu? Kuantu homens ki dja nforkadu? Kuantus homens ki ki nteradu vivu? Nton, N sta txoma-bu atenson, pamodi N ka sta li pa N fla-u ma mi é kóntra mudjeris. Ami N sta li pa N txoma-bu atenson, pa N fla-bu ma verdadi ka ta dipende nen di matxu nen di fémia. Toma muita atenson ku óras ki bu ta ben pa redi sosial pa bu ben fala, pa bu fla si, Basta di mata mudjeris. Óras ki bu ta abri bu bóka pa bu fla basta di mata mudjeris, bu ka sabe kuzê ki bu sta fala. Bu ka sabe kuzê ki bu sta fala. N ben li na inísiu N ta flaba ma mi N tinha kel suluson di luta kóntra violénsia duméstika. Txeu algen pergunta-m, Kual é suluson? Suluson É isu ki sta bateu na bu porta tudu dia, pa bu akridita na verdadi, pa bu odja verdadi, pa bu odja rialidadi sta ta bateu na bu porta tudu dia. Pamodi nu tene varias pesoas ki arma di kriminozus, di ki maneras? Ses lingua, ses lingua. Kriminozus sa ta benefisia ku es, kriminozus ta paga-s pa uza-s ses lingua. Ses lingua é un venenu kóntra sosiedadi. Se língua é un venenu kóntra justisa. Se língua é un venenu kóntra informason ki nu sta dadu tudu dia. Nton, ami N sabe ma N ta fala algus ki txeu pesoas ta ben kóntra mi. Mas ami N ka sta nen pur aí si algen sta ben kóntra mi. Ami N sta li pa N mostra-u, pa N fla-u, pa N pa pa N indika-u ma nha kaminhu N ka dadu el nau. N skodje-l. N skodje-l i pa N sigi-l. Nton, désdi prinsípiu N sta ta txomaba atenson di kes pesoas ki ta uzadu kómu si fosi un venenu pa es infeta mundu. Es ta ben pa redi sosial, es ta fala i es ta xinti ben ku akilu ki es fala. Pamodi é ses benefísiu. Mas N ta txoma-bu atenson. Kuantu mudjeris ki matadu através di línguas di venenus i di kriminosas i kriminozus ki kriminozus ten kontratas. Kuantu mudjeris ki mori através di línguas ki sta na redi sosial. Kuantu mudjeris ki sufri através di pesoas na redi sosial ta fala atoa. Más di 50 pur sentu di mudjeris ki matadu é através di língua di pesoas ki sta na redi sosial ta fala. Más di 50%. É fásil nu faze konta. Oji dimini, oji sa ta sa ta tenta ten un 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 menus asidentis sobri mudjeris pamodi há várias pesoas ki dja komesa ta odja verdadi. Kabuverdianus i kabuverdianas, kuantu omens kabuverdianu ki sta matadu pur dia? Kuantu omen kabuverdianu ki sta matadu pur dia? Oras ki nu ben faze konta, Nos prubléma sa ta infeta-nu até dimás. Pamodi nu ta atxa ómi, nu ta atxa mudjeris ta fala ma mudjeris sa ta matadu. Kabuverdianus i kabuverdianas, mudjeris sa ta matadu sin, ma há más ómens ta matadu di ki mudjeris. Óras ki bu obi ómi i mudjeris ta fla basta di mata mudjeris, N ta pergunta-u si bu sa ta odja verdadi. Kumé ki é pusível nes mundu ki nu sta, ki sa ta matadu ómi tudu dia, ka ta parse kes pesoas ki tene kel língua armas di kriminozus, pa es ben pa redi sosial pa es ben fla basta di mata ómis, basta di mata ómis. Kumé ki é pusível? Undi sta kes pesoas ki staba na redi sosial ta fla basta di mata mudjeris, basta di mata mudjeris, basta di mata mudjeris? Kuantu ómi ki sa ta matadu más di ki mudjeris? Undi ki sta verdadi? Undi ki sta realidadi? Undi ki sta realidadi? Ómis sa ta matadu déntu di ospital, ómis sa ta matadu na trabadju, ómis sa ta matadu na géra, ómis sa ta matadu déntu se kaza, ómis sa ta matadu na rua, ómis sa ta matadu déntu di karu, ómis sa ta matadu xintadu na méza ta kume. Si fosi mudjeris ki matadu 50 pur sentu, maiorias di pesoas ta sai na rua ta fla basta di mata, basta di mata. Agora N ta pergunta-u, nu ripara pa mundu interu, kuantus omens ki sa ta matadu pur dia, sabendu ki omi sta mas poku ki mudjeris? N sta txoma-u atenson atraves di kel live li pa nu kumesa ta odja verdadi, pa nu oja realidadi, pamodi izisti algus ki nu debe difende. Izisti algus ki nu debe djuda. Maiorias mudjeris ki matadu é uma justa di konta. Maiorias di mudjeris ki matadu é dívida ki es ten. Maiorias mudjeris ki matadu é korda ki es pui na ses piskos. Agora, ben pa frenti, bu ben persebe pamodi ki omi sa ta matadu. Pamodi ki omi sa ta matadu tanta i ningen ka ta odja kela? Nton presia ben ki omi ka ta pu korda na si piskos, ki omen ka ta mata omi atoa. Omi ta matadu komu si fosi nisisidadi. Omi sa ta matadu komu si fosi nisisidadi pa salva mundu. Kumé ki é pusível oji nu sta na kel mundu ki óras ki bu ba pa simiteri bu ta fika na porta bu ta tra bu dúvida? Sta ben klaru kuantu ómens ki ta móre pur dia ki ta entra simiteri pur dia. Ami é pai di mudjeris. Ami é maridu di mudjer. Mas ami N ka sta li pa N falsifika o puder, a verdadi i direitu di mudjer. N sta txoma-u atenson pa N pa N mostra-u ma maiorias di mudjeris ki matadu, 50 pur sentu di si morti é el mesmu ki kunpra-l. Nton, kel live li É ka live kunpridu. É txoma-u atenson pa alerta-u pa bu ba faze un análise sobri morti di mudjeris pa bu tra un konkluzon purke ki mudjeris ta matadu tantu. Hum? 30 mudjeris ta matadu, mundu ta ben kontra. Morti di mudjeris. Ta matadu 70 omen, ningen ka ta papia. Ningen ka ta papia. Nton, é kel-la ki sa ta bate na nos porta tudu dia. Ripara dentu di bu kaza, na bu zona, na bu ilha, na bu país, na bu kontinenti, izisti más mudjeris di ki omi. Ripara dentu di bu kaza ma izisti más mudjeris di ki omi. Izisti na bu, na bu sidadi, na bu zona, na bu aldeia, izisti más mudjeris di ki omi. Mesmu asin, izisti más mudjeris di ki omi, má sa ta matadu más omi di ki mudjeris. Agora, a realidadi ki N sta traze pa kel live li é pa N txoma kes pesoas di línguas di venenu, línguas di arma ki kriminozus ta uza-s pa uza-s ses propi língua. I várias mudjeris móre através di línguas di kes asasinu li, ningen ka toma konta. Ami N faze un análise nha stória i stória di otas pesoas, N txiga kel konkluzon li, pamodi ki mudjeris ta matadu i pamodi ki ómis ta matadu. Ómis sa ta matadu a koza di nisisidadi i a koza di diféza, i mudjeris sa ta matadu a koza di justa di konta i ses dívida i ses mérda ki es faze. Nton, ami ki é pai di mudjer, N ka sta li pa N oferese mintira pa mudjer. N sta li pa N oferese-s verdadi pa es skodje mintira ô verdadi. Nton, kel-li é más un bês ki N krê txoma povus kabuverdianu atenson di nos ativistas ki ta sta na live, nos ativistas ki ta pâpia sobri mórti di mudjeris. Na 2024, kuantu mudjeris ki matadu? Na 2024 li, kuantu homens ki dja matadu? Oji nu ten so 16 dia. Oji nu ten so 16 dia di 2024. Kuantu homens afrikanu ki dja matadu? Kuantu homens kabuverdianus ki dja matadu? Kuantu mudjeris ki matadu? Kabuverdianus, nu ka sta na brinkadera nau, nu sta numa realidadi. Si bu kontinua bu ta ingana bu kabesa, bu ta kai dentru di braku, bu ka ta sai mas. Nu sta na kel mundu ki sa ta batenu na porta tudu dia pa nu odja verdadi. Oji nu ten so 16 dia di 2024. Kuantu homens kabuverdianus ki dja matadu? Kuantu homens? É fásil faze konta pa bu tra dúvida i pa bu odja realidadi. N ta txoma-u atenson Pamodi ami, pa N fala kel-la, N pasa pa kel kaminhu, N ten un spiriénsia, N studa mórti di mudjeris antis di ki N ben pa N ben fala. Si mi N mataba, N ka ta sabeba verdadi. Si si N ka persebeba kuzê ki ki mudjeris sa ta faze, nton N staba prézu. Ô dja N mataba ô ô dja es mataba mi tanbê. Mas ami, N ka bai pa kel-la. N prende N luta pa N prende kusé ki ta leba morti di mudjeris, kusé ki mudjeris sa ta matadu. Kabuverdianus, mudjeris, mudjeris kabuverdianus, kada un ki matadu, es ten ses dívida pa es paga. Es ten ses dívida pa es paga. Ka ten ninhun mudjeris kabuverdianu ki matadu ki es ka tinha dívida. Es tinha uma dívida pa es paga. Es ki ta fladu ma justa di konta. Ken ki kre obi, obi, ken ki ka kre obi, bai nbora. Mas a verdadi sta li pa N txoma-u atenson tudu dia. N ka sta li kontra mudjeris, nau. N sta li pa N alerta-u, pa N fla-u ma kel ki mi N studa, kel ki mi N odja, ki N luta pa N ka ser kel pesoa, N ben oji pa N ben fla-u ma mi oji N sta li pamodi N luta pa N sta li. N luta pa N sta li. Si N ka lutaba pa N staba li, dja N mataba. Dja N mataba, si kalhar dja N mataba i dja N saíba di prezon, dja N staba N ta viveba nha vida livri. Mas oji a sosiadadi, a justisa, a komunikason sosial i, i, i várias Sosiadadis oji kre un tudjan vivu pamodi N luta pa N sabe verdadi. Pa N odja kuse ki sta en koza. Pa N odja modi ki ta organizadu morti di mudjeris. Pa N odja mudjeris mo ki es ta mata kunpanheru. Pa N odja mudjeris modi ki ta organiza ses morti. Bu ta atxa un pesoa ta mata un mudjer di un minotu, un minotu dipôs el ta rapende. É ka morti ki es studa-l. É ka morti ki privini-l, é morti ki e mata ki nen el e ka sabe. Un minutu e ta rapende. Ken ki mata na verdadi, ken ki mata na verdadi, nen di 24 ora e ka ta rapende. Pamodi ken ki mata, ken ki mata mesmu a sériu, e ta studa-l, e ta dizenha-l. O ke ta mata, dja sabe ma e ta tive 15, 20 anu ta pensa na kela. Mas kes pessoas ki mata, un minutu es mata ses kabesa, un minutu es rapende, un minutu es txora, kes pessoas la é vítima. É vítima di nos sosiedadi, di nos sistema, di nos komunikason sosial, di nos sosiedadi, di nos otoridadi, di nos justisa, di nos governantis, di nos reprezentanti. Kes pessoa la é vítima di kes pessoa la. Nton, ami oji N studa kela, N luta pa N persebe kuse ki sta en koza, N luta pa ki N ka mata, N difende pa N ka ser kel pessoa la. N persebe ma ten várias pessoas ki kria ki N fazeba kela i rapende ki es ka obrigaba mi más forti pa N fazeba kela, ô es sta rapendidu pamodi es toka na mi ki ta rikuza-s kulabora ku ses kriminalidadi. Kabuverdianus, N sabe ma ten txeu kabuverdianus ki é kontra nhas kumunikason. N sabe ma ten txeu kabuverdianu ki é kontra nha manera di fala na redi sosial. Mas ami N ka sta li pa N benefisia di bo. Si bu ka ten pa bu benefisia di mi, bai enbora bu dexa kel otu pesoas ki kre benefisia di algus ki ta ki ta difende-l manhan pe pe panha na kel ki mi N ta skrebe-l tudu dia, ki mi N ta papia-l tudu dia, ki N ta mostra-l tudu dia. Pamodi N sabe ma kel karga ki N tene riba di mi li é karga más, é karga dimás pa mi. Mas N ka ten medu. Si bu pô un saku simentu riba di kósta, N ta txoma-u, N ta fla-u ma dja bu pô un saku simentu riba di kósta. Si bu atxa ma bu debe pô un dôs, pode pô un dôs, N ta txoma-u, N ta fla-u dja bu pô un dôs saku simentu riba di mi. Bu krê pô un três saku simentu, sima nes momentu es krê faze, Nhos pun 3 saku simentu riba di mi, N ta txoma, N ta fla-s, Pamodi ki nhos pu 3 saku simentu riba di mi? Nton bu kre pu 4 bu pudi kalanboka, bu pu 5 pu kalanboka, bu kre pu 6 pu kalanboka, bu kre 7 pu kalanboka. Agora, minha kalaboka, N ta perguntau uma koisa, Oras ku txiga 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 saku, 20 saku simentu riba di nha kosta, ki mi na N ka more, Pergunta bu kabesa mesmu, si fosi bo si bu ta aguentaba tudu kel karga li riba di bo. N sabi ma txeu kabuverdianus ki sta na live ta fala, sta na live ta skutan, sta na live ta rifleti, N sabi ma mi N flaba desdi prinsipiu ma kes pesoas ki sta kunpradu ser lingua pes mata ser umanu i pes mata nha menti silensiozamenti, N sta li N ta txoma-s atenson, ainda N sta vivu. Ainda N sta vivu, dja N mexe ku governu, dja N mexe ku justisa, dja N mexe ku kumunidadi, dja N mexe ku sosiedadi, dja N mexe ku tudu. N ka ten medu, N ka ten medu. N sta li pa N txoma-u atenson, pa N fla-u ma kel primeru dia ki N persebe ma izisti algus ki ki é gravísimu, N luta kóntra es. N txoma-s atenson, N fla-s, N ta bai, N ta obi nhos, ma tanbê N ta responde nhos. Kabuverdianus, si bu ten bu lágrima di krokudilhu, txora-l dentu di bu kaza, ko ba faze festa, ko ba ingana ningen. Ka bu tra bu lágrima di krokudilhu pa bu faze otu algen tra lágrima tanbê. Tra bu lágrima, lágrima di krokudilhu dentu di bu kaza. Txora dentu di bu kaza bu tra bu lágrima sozinhu, ka bu tra bu lágrima na rua pa bu ingana otu pesoa pa xinti dor di bo. Lágrima di krokudilhu é uma lágrima prigozu, é un venenu sa ta distrui sosiedadi tudu dia. Abo ki ten bu família, abo ki ten bus irmon, bu kunhisidus, bu vizinhus, bu patrísius, djobe-l oji. Fala ku el oji, pamodi manhan se bai e ka ta risponde-bu. Bu pode papia ku el tudu ku pode, ma e ka ta risponde-bu. Si bu ten pa fla, fla oji, pamodi si bu more, bu ka ta papia mas. Si bu ten algu pa sklarise, sklarise-l oji, pamodi si bu more, bu ka ta konsigi sklarise-l mas. Nton, N sta li pa N txoma-u atenson di kes pesoas ki staba na redi sosial ta manda-m boka. Kes kunpradu, kes kontratadu pa es faze kel-la, N ta dizeja-s boa sórti. Mas ten kaminhu kunpridu, mas ten triminal. Undi ki mi N sa ta spera? Kel triminal ta fladu tribunal. É la ki N sa spera kes pesoas, kes pesoas di língua di kóbra. Kes pesoas di línguas di o dimóniu, kes pesoas di língua di patu, kes pesoas di língua di krokudilhu, N sta spera nhos la na tribunal pa nhos bai pa nhos ba fla realmenti kuse ki nhos sabe sobri António Tavares Gomes. N gostaba pa N aguentaba un poku pa N ka kobaba es. Mas N kre dexaba li nsisin na kel live li kes putas, kes putas, kes bandidus di linguas kunpridu, kes asasinus di linguas kunpridu. N sa spera nhos la na tribunal. Na tribunais di Portugal, na tribunais di Luxemburgo, na tribunais di, di Cabo Verde. N kre manda nhos uma mensaji a tudu kes pesoas ki sta mandaba boka, ki sta txoman kuazi pa flan ma mi kualker dia sta manda prenden. Sin. Es ta manda prenden sin. Mas ami ten uma koiza ki mi N ta leba ku mi. Prezu, livri, na trabadju, na paseiu, N ta leba nha verdadi. N ta leba nha verdadi. U ki N sa ta txoma-bu atraves, atenson, atraves di kel live li, N ka sa txoma-u atenson pamodi bo é nha kolega, nau. N kre txoma-u atenson sobri Prokurador-Jeral da Repúblika di Kabu Verdi, a Prokuradora-Jeral da Repúblika di Purtugal i a Prokuradora-Jeral da Repúblika di Luxemburgu é un dos maiores bandidu do mundu. N ka sta li pa N fla nhos na live nau. N skrebe-s, N manda fla-s ma tudu kes krimi ki es faze kontra nha nomi, N skrebe-s, N manda-s prova, N manda-s go pa es ba ntrega ses fidju, ha, pa es ba ntrega nha fidju i pa es ntrega tudu kes kriminozus ki es kontrata pa faze krimi kontra nha nomi. N ka ten medu nau. N ka ten medu nau. N ta txoma Prokurador-Jeral da Repúblika di Kabu Verdi, di Luxanburgu, di Purtugal di bandidus i asasinus kriminozu, N leba-s tribunal. N kre txoma kes ministru, Primeru-Ministru di Kabu Verdi, Sinhor Olísio, N kre txoma Primeru-Ministru di Purtugal, António Costa, N kre txoma Sinhor Primeru-Ministru li na Luxanburgu, o ex-primeru-ministru, es novu inda ka fla, o ex-primeru-ministru Xavier Beta. Xavier Beta é é advogadu, António Costa é advogadu, mas perante ses mandatu, perante ses mandatu, es kumite un dos krimi mas tristi do mundu. António Costa é ka arguidu nau. António Costa é ka arguidu nau. António Costa é kriminozu. É kriminozu. Undi ki N ta txoma-u atenson, N ta fla-u i N ta prova-u kes kriminalidadi ki António Costa faze duranti si mandatu é kriminalidadi ki ta infeta Áfrika. É kriminalidadi ki ta infeta propi imigrantis purtugês. António Costa ka arguidu nau. António Costa ka arguidu nau. É kriminozu. É kriminozu. Independentimenti di fla-l ma el é kriminozu, el ten un pursor ki nxina-l kriminalidadi. António Costa é, é representadu pa un presidenti ki é si pursor di kriminalidadi. Marcelo Rebelo de Sousa, Marcelo Rebelo de Sousa, N skrebe-l, N ka ben li na redi sosial pa N ben fala atoa nau. N skrebe-l, N fla-l ma mi é kel ser umanu ki ta odja frenti i ta odja tras. El é pursor di kriminalidadi, é ka presidenti di todos portugueses, muito menos presidenti di todos imigrantes, muito menos. Marcelo Rebelo de Sousa é pessoa ki stadus europeu, stadus europeu ta ba studa-l pamodi ki el faze kela. Marcelo Rebelo de Sousa mete tudo portugueses em perigo. Marcelo Rebelo de Sousa engana Tudu os português es sabe muito ki ben ma kel pobre li, kel preto li ki ka studa, ki sabe so fala a toa, mas ma mexe ku governo, leba governo verdade e mete governo kontra parede. Ami nta fla nhos pamodi kes ki moreba, olias kel ki more, tudu nhos sa ta speraba pa flaba nhos. Tudu nhos sa ta speraba pa flaba nhos. Nau, ami nsta vivu nsa ta fla nhos. Kes pesoas la é pesoas perigozu, é pesoas perigozu i muitu menus ainda si N skrebeba é gosi go ki N ta skrebe. Dipôs ki mi N sabe ma el ba kontrata pesoa duenti, prezu. pa es tra relatóriu, pa es tra rejistu kriminal di pesoa prezu, di relatóriu di uma pesoa duenti, pa es ba difende kontra un pobri, uma pesoa sinplis, uma pesoa ki ka ta kolabora ku kriminalidadi, u propi governu ta ba kontrata kriminozus, ta ba kontrata kriminozus pa tra rejistu kriminal. pa tra relatório médico. Isso é crime internacional. Isso é crime internacional. Undi ki N sa txoma tudu kabuverdianu atenson. A minha luta, N sabe mi un luta memu morendu, memu morendu mi. Nha luta kontina. Nha luta kontina pamodi kes ki mi N skrebe, kes ki mi N traze, kes ki N ba tra dentu di gaveta, kel-la ka ta ba gaveta más. Kel-la ka ta ba gaveta más. Purtantu, N txoma nhos atenson di várias vezis o enkontru di José Maria Nefi, o enkontru di José Maria Nefi na stadu di Luxanburgu, o enkontru di José Maria Nefi na stadu di Purtugal é o enkontru di kriminalidadi. É um encontro de organização de crimes. E isso é verdade. Agora, caba povo cabo-verdiano julgam sima nhos crê. A minha verdade, o quem fala escrever. A minha verdade, o quem fala escrever. N ta matadu nha verdade ta fika. N ta dizaparese nha verdade ta fika. N ta ba prezu nha verdade ta fika. Nha verdade sta na mo di tudu algen. N ka sta li pa N luta so kontra es nau. N sta li pa N luta kontra kes pesoas, kes pesoas ki ta fala atoa, ta julga algen atoa, ta julga algen sen bu konhese, sima kel bandidu ki sta na Amérika, kel bandidu ki é un é un dimóniu. Kel bandidu ki sta na Merka, Jailson di Salto, não é só bandidu não. Jailson di Salto não é só bandidu não. É um veneno. É um veneno contra a sociedade. E políticos ta usa se língua. Criminosos ta usa se língua. Jailson di Salto, dia que Jailson di Salto morre, é uma doença que é curado. Dia ki Jailson di Salto matadu é uma doença ki dja kuradu, mas nada, porque é um bandidu a sério e ami N ta pidi Deus pamodi N podi fazi tudu por tudu pa ki N ser salvu e N ser um homem ki ta konsentra, mas ami N ten medu kontra ku kel rapaz la. N ten medu kontra ku kel rapaz la, pamodi talvês si N kontra ku el un dia, N pode kura kel duénsa li. N pode kura kel duénsa li. Purki uma pesoa ki ten língua, língua di sel é pior ki maior arma ki Putin ten. O língua di Jailson di Salto é uma arma perigoso pa sosiedadi. Undi ki N sa txoma nhos atenson pa nho lenbra kuzê ki N txomaba Lourdes Semedo atenson, Paula Ramo atenson, Jailson di Salto atenson. Non só es. N ka sta li pa N luta kontra es. N sta li pa N txoma-bu atenson ma sosiedadi oji, maioris kriminozus es ta kunpra kel língua la. Pon kel lingua la es sabe ma es ta mata varias pessoa através di kel lingua la. Nton, oras ki bu oia kes pessoa la ta fala, es pode fala 50 por sentu di kel ki es kre, ma kel otu 50 por sentu sa ta mata senti tal pessoa na kel 50 por sentu. Nton, nhos toma muitu kuidadu pamodi Para alén di ki N sa ta faze nha live tudu dia ô tudu óra, tudu bês ki ki N faze un análizi di u ki sa ta kontese tudu dia na mundu, nton N sta li N ta txoma-bu atenson. Lenbra ma nes mumentu N odja na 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 vídiu si é verdadi ô é mintira, N ka sabe, mas é bon txoma-u atenson. Lenbra di kes dôs jóvens ki N odja rapazis pega ma es sa ta ma es sa ta pega baka, es ta mara baka, es ta mata baka. Não importa, não importa. Isso é uma doença, uma doença perigoso. Até quando que não ta fala sobre aquela doença ali? Pamodi, se nhos repara bem, se kes dos rapazinho pega vacas mara, es ka tem possibilidade de carrega carne. Es ka tem possibilidade de mata vaca. Es ten algen tras di es. Nton, izatamenti akilu ki N sa ta fla nhos desdi primeru dia. Si oji bu odja pesoas na redi sosial ta manda bok, ta fla si N ten prova, N kre obi-u, bo é kel pesoa li. Es é kes rapasinhu ki pega baka ki mara. Kes grandis bandidus sta la lonji ta manda-s pa es faze kel-la. Nton, rifleti kuzê ki N kre fla-u. Óras ki bu odja kes dos rapasinhu na vídiu ta pega baka ta mara. La di tras sta kes grandis kriminozus ki ta ben silensiozu, ta ben di noti, ta ben kunpra-s, ta manda-s, ta uza-s, ta abuza di es. Es é un duenti. Es é un duenti. Nton, sa txoma-bu atenson pamodi nha luta é kel-la. Nha luta é kel-la pa, pa faze-u atentu, pa faze-u odja ma kel ki sta bu frenti é ka kel-la ki sa ta mata-u. Sa ta mata-u é kel otu ki sta la tras, ki bu ka ta konsigi odja, ki ka ta dexa-u, ka ta da-l, ka ta da-u xansi di bu odja-l. I kes pesoas la, é kes pesoa la ki nu debe fala di ses nomi, ki nu debe txoma-s atenson, pa es ben sala di morti tanbe. Pa es ben, pa es ben mata klaru, pa es ben, pa es ben faze klaru, pamodi tudu nos oji nu sa ta odja kuzê ki sa ta kontese na Kabu Verdi. Kel ki mi N flaba a kuatu anu, sinku anu, ô três mês, ô kuatu mês atras, oji sa ta bateu na bu porta pa bu odja verdadi. Ken ki ta flaba bo ma oji ma bu ta odjaba Presidenti da Repúblika di Kabu Verdi ta traba saláriu di si mudjer? Pamodi e ka tinha kunfiansa me si mudjer. Era un ben, era uma pessoa ki sa ta ki sa ta fazeba un nagósiu, e un presidenti di nagósiu. Agora, si ele e da kel saláriu a si mudjer, ami N ta perguntau kuantu ke toma na Luxemburgo pa es manda mata-m ki inda es ka konsigi. Ami N ta pergunta-bu kel segredu ki es ten na Kabu Verdi, kuantu ki es ta ganha. Si e oferese si si mudjer tudu kel dinheru la, agora imajina kuantu milhons ki Luxemburgo ta da-s pa es faze kela. Kabuverdianu, N ka sta li, N ka sta li pa N pa N pa N nxina-u nau. N sta li pa N alerta-u. N sta li pa N fla-u ma mi N ten kel dor li ku mi. N ten kel dor li ku mi. Pamodi ami N ten serteza ma si bo éra sima mi, bo ta fazeba mésma kuza. Má pa bu ser sima mi, primeru bu ten ki ta sabe ma bu ka pode ten krimi. Ma bu ka pode nase pa bu faze krimi. Bu ka pode sta ligadu a krimi. Bu ka pode tene nada kóntra bu nómi. Pamodi si bu ten, es ta ba pega-u, es ta mata-u. Nton, N sta txoma-bu atenson antis di ki bu faze kel kaminhu ki mi sta faze li, ki na nivel ki mi sta oji, N ta faze kel kaminhu li, pa bu pensa ben antis di ki bu faze-l, pa bu rifleti ben. Lé bu kadastru. Lé bu kadastru, lé bu imajen, bu fotu, si bu ka ten nada kóntra bo mésmu antis di ki bu ben. Pamodi ami N sta li. N sta li N ta txoma prizidenti, N sta li N ta txoma primeru ministru, N sta li N ta txoma, N sta txoma prokuradoris, N sta li N sta txoma kes bandidus di asasinus korupitus i, i, i kriminozus, pamodi ami N ka ten rabu padja. N ka ten rabu padja. Dja-s pega-m, dja-s faze di tudu manera. Dja-s kontrata kriminozus ki ten krimi, dja-s kontrata duentis ki ten duensa, dja-s kontrata pesoas ki ten dívida, dja-s kontrata kriminozus na redi sosial pa luta kontra mi. Nau! Nau! Es ka sta luta kontra António Tavares Gomes, es sta luta kontra kel korpu li di António Tavares Gomes. Ami nha korpu é di ses, mas nha alma nau. Nha alma nau. É kela ki es prisiza di sabe, nha korpu é di ses, mas nha alma nau. Nha korpu, oras ki more, kel nha korpu é bon ki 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 lebadu Presidenti da Repúblika di Kabu Verdi, Presidenti da Repúblika di Purtugal i i Duki na Luxemburgu pa es ba mata, pa es pika, pa es da kriminozu pa kume. Pamodi ami nha korpu é di ses, má nha alma nau. Nton, antis di ki mi N toma kel disizon li, sin, pa mi N faze kel-la, N sabe mutu ki ben kuzê ki N sta nel. N ka sta li na brinkadera, nau. N sta li pa N txoma-bu atenson ma kel kriminalidadi ki Purtugal sta ta faze li, N ta, N ta gasta dinheru, sin, ma tudu país du mundu ta sta par di kriminalidadi ki Purtugal sta ta faze i dimison di António Costa. António Costa ka dimiti si kabésa pamodi el arguidu, nau. E dimiti si kabésa pamodi el sabe klaru ma el ta pegadu na tribunal. El sabe klaru kuzê ki es faze. El xinti vergonha o governu ki governa Purtugal duranti 8 anu, a kriminalidadi ki es faze. Nton, si tudu no nu analiza ki ki Purtugal sa ta fala di jémius ki sai di Brazil ki ben konsulta na Purtugal, agora bo ki é kabuverdianu, ka bu ka bu leba bu kabesa di ton d'otáriu di kel manera li, pamodi bu sabe muitu ki ben ma justisa na Purtugal te kre investiga Presidenti da Repúblika pamodi jémius ki sai di di Brazil pa Purtugal ki ben konsulta ki é ka kriminalidadi, é é é un é un é un ilujiu ou é é un é un favor ki es faze jémius. Agora, kriminalidadi é kontrata kriminozus prezus pa tra rejistu kriminal pa ba infeta otu pesoa ou pa kontrata duentis pa ki es tra relatóriu pa es pode intrega otu país pa es ba benefisia di milhons mas milhons di dinheru. António Costa é ka ruidu nau. António Costa ka arguidu nau. António Costa é governo durante si, si mandato e faze grande criminalidade. E afasta a ministra da Justiça e Francisca Van-Duna e ka afasta-l à toa nau. Augusto Santos Silva ba Parlamento Europeu, ba Parlamento di, di Portugal, Assembleia Nacional di Portugal, e ka bai la porque si poder nau. E bai la pe ba tapa, pe ba tapa verdade, pe bai pe, pe impidi verdade podu riba di mesa. Sima es faze na Cabo Verde, ki es pega kes, kes ministro na negócio estrangeiro, tudo bandidos na Cabo Verde, diretor di Polícia Judiciário, senhor, senhor e, e, e Senhor Ricardo, ah, ki xinta na mesa djuntu ku el, N txoma-l atenson, N fla-l ma N ta dinunsia-l, N fla-l ma N ta txexa kontra el, nton el dizaparese. Tudu kes pesoas li ki sta involvidu na kriminalidadi, nton es ta tradu di kriminalidadi, nvês di es podu na kadia, es ta omentadu ainda, es ta omentadu ainda puder. António Costa ki kumete grandi krimi na Purtugal duranti si mandatu li, ainda Purtugal kreba pô-l na Parlamentu Europeu. Pamodi kel-la ki N sta fla nhos, tudu kel-la kontese. Nhos ripara, nu ta kumesa la di kel bandidu na, na, ban, kel bandidu na Mérka di Jailson di Salles, ki é un, ki é un flor di kokô, mas el ta promovidu. Lourdes Simedo, ki di ripenti, kuandu entra na kel kriminalidadi li, é promovidu. É promovidu, é dadu, é dadu un apulu, é dadu un apoiu pa es subi más altu. Tudu kes kriminozus prifisional, tudu ki sta involvidu na kel kriminalidadi li, nton es ka ta tradu, es ka ta podu na prezon, nau, es ta dadu más postu ainda. Agora, N kre pergunta o Marcelo Rebelo de Sousa, pamodi el é prezidenti di Purtugal, dispôs ki el sa ta kulabora ku kel kriminalidadi li, El ta subidu di postu, el ta pudu aondi? Dipôs di si mandatu, el ta bai pa undi? N ta spera ki dipôs di si mandatu, pa verdadi txiga nel, pa pa el mésmu pa el skodje kaminhu, ki ningen ka ta fla si na é pa la ki nhu ta bai. Pamodi nu ten un Prezidentis da Repúblika, uns Prezidenti da Repúblika ki é toris, pursoris, dotoris di kriminalidadi. Nton, ami N sta li pa N fla nhos, pamodi N ka sta li pa N pergunta nau, N sta li pa N informa nhos u ki N sabe. N sta li pa N informa nhos u ki N sabe. Pamodi Presidenti da Repúblika di Purtugal, sin, dja N ba si gabineti más di kantu bes, mas tudu ten medu di mi. José Maria Neves ten medu di mi. Agora, tudu verdadi.